Kulumak lishabil esili kakwa Jesucristo hoits ibaom San Mateo. La li ratzamili ruchichoch, abanquilia tzamta sach sail, kachik ruta atzamikwi, ma kachik na ukwi, yal reachik tzekek, ut yekek shmanek litinamit. La lish kutan li ruchichoch, hunak tenamit kohkozash benzul inka narush mukbal, chimukona lochmank hunak sakenk, reis tzapal saukal, reband kwank sashnah. Chihokantish kutan bresichish hunilep li kwankep sakapl, hokainak chilemtzunk le sakenkil chiruep litinamit. Renakteril le chabil manuhom ut technimash lokal le chosheil kyukwa. Ratin li kakwa.